Mulapuchi January kapri 24ni machini nga 11 tibar prano Prime Minister Narendra Modi he Bhutan ma ini gene libacha buni machini Delhi ma igana chikha. Ai maho Bhutan machi King Jigme Khesar Namgyel Wangchuck ne Bhutan Prime Minister me Modi bana omaho airport ma chita geba chikha. China me Arunachal Pradesh he uniga atika chida laga maho External Affairs Minister Dr. S Jaishankar me uni lame Arunachal Pradesh he bahani bi India tika machi ayogo abani bi India tika machi da laga chikha. Dr. S Jaishankar me Institute of South Asian Studies Singapore event ma chichagiba maho lame echa ashu he megum dam baha isi ne Arunachal Pradesh he China me uga tika chida lani isi lakuchi ada laga chikha. State Unit National People's Party NPP me libacha buni machini igawe election ma deyayowe 29 he kebambo ma akhapehi bachikha. Ai maho enala puchi ji 19 targi machini vote hayo kha. Echa ho ji MLA kaso he chibu election ma deyayo kha. Aido echa ji MLA 69 he NPP party mane Tezu constituency mane deyo maho Gokar Basar bi NPP party Basar mane assembly elections ma deyo kha. Dorji Wangdi Karma BJP MLA Kalaktang constituency machi BJP party ticket he ngada lahiba maho NPP party mane echa igawe election ma deyo kha. BJP party echa igawe assembly elections ma deyo candidates amu he pum pume laya maho Congress party mane 34 candidates, NCP 10 aido Regional People's Party of Arunachal PPA mane kani candidates me igawe election ma deyo kha. Imu kaso athumi eme rode ramba maho jiasu kapi pahone Changlang police me imu kaso rogamba chahe kebambo agumu Longgi Nampong circle mane chiga hibada laga chikha. Ai maho imu ngaba dane FIR kakopra rala puchi ji 19 tarige machini Changlang police ga hatiala maho FIR kakopra he Sibu Pradhan la Ledo Assam Tinsukia district ma jiga me hatela chikha. Mula puchi ji 19 machini akuya kaso rotia maho akutia hu LPG cylinder, gold, silver me lakhe re aido laptop, mobile, TV he akuya jimu Naharlagun mane police me akutia anji he gigana ichikha. Aido ichibu police erang me akutia kapri laptops, imu LPG cylinder 16, local ornaments aido gold jewelry lakhe re he chiya adala owa chikha. Dera Natun Government College he Arunachal Pradesh ma NCC activities gebane best college chigahi ba maho libacha buni machini special program he akhahi ba chikha. Ai maho Principal DNG College Dr. MQ Khan aido Commanding Officer NCC 1 APBN Naharlagun Colonel Roshan Verma a ujime gya ba chikha. Ai maho book English for Communications la book he muima api agi ba chikha. Etani chikera aho ai ma dobai ne hwa ke ba chiba jaba.